komprondé for di informashon interno ku esaki no ta korekto, ku na 2020 e kastigo máksimo di lokual ta e delito, e tipo di delitonan aki di asesinato awor nan ta di 15 pa 24 aña. Ke men kisas señor Petronia, ku tur hopi rèspèt, sigur pa lokual ku el a pasa p'e, kisas e no ta na altura, pero esaki a wòrdu hisá algun aña pasá na 2020, ke men ta algu basta resien i mirando e 15 pa 24 aña ta tòg ta un oumento basta supstansial. Mi tin ku rekordá si ku gobièrnu, parlamento por bin introdusí lei, hasi e kambionan di lei pa subi kastigonan. Sin embargo, e ta keda na e hues pa imponé e kastigo korekto. Tambe hisa e tipo di kastigonan aki mirando e seriedat di e kaso, vooral di señor Mike Petronia. Sigur sigur nos ta lamentá lokual a sosodé ku su yu muhé, pero sí e trabou a wòrdu hasí. Pero un biaha mas nos ke bisa ku p'esei bo tin trias politica, bo tin un demokrasia unda ku bo ta separá e podernan i e poder unda ku ta imponé e kastigunan sigur ta kai riba huesnan ku nos ta spera ku por kuminsá wak mas seriamente ora ku nan tuma un desishon den e kasonan aki pa duna un kastigu mas adekuá tambe pa asina ei tambe un hende lo bai pensa dos biaha promé ke kometé un kastigu di e índole aki.